mɛt kɛ gua̱n tɛɛr mi näk na mɛ kɛn Bul bä na kä bä kɛ nuɔɔr kɛɛl. Diɛ jɛ bikɛ jal la Buluk mi wee jal la Buluk mi ci kɛn a organize wee kɛ na ma gua̱thnikiɛn. Ɛ jɛn sijin te ni jɛn thi̱n kä Kawai sijin kɛn lo jɔk. Mi ko̱o̱tok ba yiɛn kɛ run ŋuan. Kä ba i̱ luɔc jɔk. Mi wä kɛn wä naŋ nɛy la wä go̱o̱ny kɛ nuäär te Europe wanɛ wä kɛ balak lɛ bi kɔn kueth kɛ nɛy. Bi nuäär bä bikɛ wä kɔɔriɛn nuäär diaal bikɛ rɔ organize ba wä lar nɛy ti kueth nɛy kɛ puc ala mɛ lat kɛ kui̱diɛn wä kɛn cikɛ mat kɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛ kun a lɛ juɔ̱ɔ̱c ɛ guam ci kulɛ mat kɛ jɛ ro̱o̱l mɛ la ku kɛn activity ni Salva Kiir bi kɛn bi lat ɛn guak kä Europe so bi thiec bi ben kä ga̱a̱di. Kɛ tɛmɛ la kɛn bikɛ ji̱ yiëër ca ci kɛn bikɛ a cuay baŋ bi raan ben bikɛ la refugee. La raan thiec kɛ ŋu juɔc mɔ bɛ wee juɔc ɛ raan South Sudan ŋu ɛ ci South Sudan in dak kɛ ŋa däk South Sudan ɛ Salva Kiir. Ku kun ɛ la nɛ Riek Machar ti lo̱k wi̱c ɛ jɛn kuak lɛ accept kɛ jɛ mɔ guam ɛn tɛ ɛ jɛn tekɛ file kiɛn. So mi wee ben bä kɛ la nɛy ti royal kɛ kumɛ la nhɔk kumɛ kɛ kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Dee kulɛ ɛŋu dee ka asylum kulɛ jek jɛ ma asylum a protection. Mi kui̱ word asylum, asylum as protection. Asylum seeker ram mi go̱o̱r protection, a protection seeker ram mi go̱o̱r ɣöö dee gaŋ mi ci te riɛk ro̱o̱l wecdɛ ma tëë thi̱n. Kä riɛk dee ŋu ɛ kumɛdɛ. Bɛ wä rɔ kulɛ bar wecdɛ diɛn dee wä tëk thi̱n ba kulɛ gaŋ kum wec mi kɛ kumɛdɛ koc ca bi jek. A jɛn mɛ nhiam ku kɛn lɛ go̱o̱r rɛm ku kɛn lɛ ŋu yiër kɛn gaat diaal ti. So mi cɛ wen jɔɔc ci ji̱n ben raan Salva Kiir ro̱o̱l mɛ ca ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ te nɛy ti gɔw ti ci gɔny. Dee luɔc jɔk. A lat ji̱n tɛy ɛmɔ cɛn muɔ̱ny ni ji̱ raap. Ɣɔn ɛ bi nɛn ɛ waŋdu ca bi lat ni ji̱ gɔl kɛ bi nɛn ɛn ɣöö mëë ca lat cɛ ŋëë wut yɔal i̱ yɛɛr ɛ thuɔ̱k ɛ kɛ ɣɔn. Ɛ ba kɛ luɔc jɔk kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ riɛk kɛn kɛ da̱k. Ɛ jɛn president ku kɛn lɛ nhɔk. Mɛn kulɛ gɔaa kɛ ɛ jɛn te wi̱i̱ kɔam ka̱n ni woc kuäär ɛn Salva Kiir Mayardit. So same day kɛn ben go̱r ɛn gɔaa dee raan ben ni kɛ scholarship mi jakä ni ɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ ben gɔ̱a̱r. Mi ɛ work visa dee apply kä South Sudan dee cu no̱o̱ŋ rɛy nhial ana no̱o̱ŋ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö raan ana mɛ yik nɛy liɛm gua̱a̱th company bɛ wä lɛr ɛ wi̱ni la raan South Sudan. Kɛ ɣöö ŋot ɛ tëë thilɛ riɛk kä kumɛ ci refugee kɛ ɣöö kumɛ dee gɔaa. Kɛ ɣöö kumɛdun gɔaa yɛn Bul. So mi wä yɛn rɔ wet way. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk kä ŋuɛ̈tni tin te gua̱a̱m kuay lɛ luäk kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t bi cu la̱t kä ŋi̱i̱c jɛ run. Ɛmɛn bi tuɔɔk i̱ ŋu. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cɛ guic kɛn nɛy kun te gua̱a̱m kui̱c kɛn mɛn bi kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l. Kui̱c kɛn mɛn bi go̱o̱r kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l mɛ kɛ ɣöö duŋ ŋäc kɛn mɛn bi kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l mɛ dee raar a thiec in ɣöö ɛn Bol kä mi gɔaa Bul kɛ kumɛ ŋu kualɛ jal pac pac ɔ bä dee bɛ li̱w yiër kä bä dee li̱w kä desert kä dee cu tem gin dee lat cu jek kä Jubä. Dee cu gɔ̱a̱r kä Jubä. Inɔ kɛ go̱o̱r ɣöö ni kuak thil mi dɔ̱diɛn ba wän go̱o̱r ɣöö liɛŋ a liɛth gɔl gɛ. Ɛ kɛn kuak jäl kɛ na te buɔth kɛn ɣöö bi rɔ gaŋ kɛ tik ba tik duɔ gaŋ kɛ rɛw tin jäl kɛ na. So mi kɛ nɛy tekɛ maar kɛ Salva Kiir Mayardit dee buɔth kɛ kɛ dee kɛ näk kä kumɛ näk na jɛn kumɛ Salva. Nɔmɔ thiee bumbum mi dee kɛ dhil jiäk rɔɔl ɛmɛ. Mi wi̱i̱ wä lat la kui̱ luɔt dee lat ni baŋ ɣaak ɣaak kä social media kɛ ni wä bikɛ move lɛl nɛmɛ nɛnɛ cɛ bi gɔaa nɛmɛ ciɛ Khartoum. Ɛ näk naar thi̱n kɛ mun kɛnɛ ro̱o̱l lan. Ro̱o̱l mi ca rial kä mi ci mi tɔt lat ɛn pat ni raan. Dee ni tekɛ ruɔ̱ɔ̱n mi a luɔt jek dee tekɛ ruɔ̱ɔ̱n kua investigate kɛ jɛ kä court kä dee tekɛ sijin. Instead of i̱ bi mum rɔ kul ben support ram mi kualɛ lo̱k. A European country, Salva Kiir lo̱k jɛ ɛn tɛ̈ ro̱o̱l mɛ kɛ lo̱k mi jiääk. Kawain diaal mɛ nɛy ti thil position. Mi ji̱ ram mi tekɛ link kɛ kawain. Ŋäc kɛn ŋä diaal. Kä ŋäc kɛn kɛ history mi jiääk wa ram mi jiääk näk kɛ gaat kɛn mɛn. Mi ci cak kɛk ro̱o̱l mɛ ɛ raan Salva Kiir ɛ kɛn ja̱a̱ŋni te ro̱o̱l mɛ tamɛ tekɛ la refugee mi ca raan jiök nhɔk Salva Kiir ɛ dee lar ɛ la ɛ wiat taarɛ bä pɛn pɛn taarɛ. Bɛ lar ɛ kɔn nɛ Riɛk Macar ti a juɔc dɔɔr ɛ Salva Kiir lo̱k ɛ ɣöö lan ɛ thuɔ̱k. Ci ja̱ŋ ɛ dee lar ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ yɛ dee lar ro̱o̱l mɛ ɛ raan Salva Kiir Mayardit dee luɔc jɔk. The same to USA. Kuɛ ca Salva lo̱k ɛ jɛ ram kun a lɛ nööŋ ɣöö bi refugee bi ŋuan na wur ɛ woc kä South Sudan. Bi kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kulɛ ben bi spy kua̱r bi moc mi cam kɛ kum ti kɔ̱ŋ kä gaŋ kɛ. Kä lat jɛ ruaacni ɛ nɛy tin kɔn kula kum ni wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ system den a lɛt kɛ jɛ lo̱k ruac nath kaŋä na. Ca lo̱k ɛn tɛ̱̈ɛ̱ mi ci ŋäc ɛ gɔaa. Duundɛ ɣöö lo̱k politic ca jɔɔc ɛ ca lo̱k ɣöö la ji̱ ka ŋuɔ̱n ni kut i̱ cɛ mɛn te invest ni kut ɛ kä ruac na nɛy ti bo̱o̱r kut ɛ ci na ruac kɛ jɛ nhɔk jɛ baŋ kä ni ta̱a̱ŋ ba kääp. Nɔmɔ di lat di la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi lɛt kä ŋäc mɛn lɛt i̱ gɔaa ɛn ɣöö mɛn lɛt i̱. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn gat tëë ci ruac kä Bul ɛ wanɛ. Ca yɛ kulɛ loc ɛ gɔaa mëë cä nhɔk cɛ te nɛy ti ŋuan i̱ ben raar bä ni kä Bul bä ti ci yɛ loc. Kä ci ji̱ bɛ tiɛw ti ŋuan cikɛ bä raar ci lɔcdä kɔ̱c mëë danɛ dɔɔc tëë mi di̱i̱t mi leny yɛn ɛ bɛ tiɛw ɛlɔ̱ŋ, but ca yɛ lar wa̱ny ti jɔc i̱ thilɛ mi leny yɛn a duŋni ɣöö ram la thok di mal bä raar kɛ riɛt mi jiääk la wa dɔɔc tëë mi di̱i̱t mi te jɛ nɛy ti kui̱c. Ca yɛ loc. Ɛ jɔc ci mi ca mat bä Bul diaal. Tëë tha̱a̱ŋ Bul bä te lo̱k mɛ la̱t yɛn ɛmɔ kɛ nɛy ti tɔt ti ci rɔ organize ti kui̱c mɛ lät kɛnɛ. Cikɛ riaŋ ci raar ben jɛ gua̱a̱ nyuur kä ci nyuur. Ca i̱ moc kɛ yio̱o̱k ti tɔt dɔ̱ ca i̱ moc kuru da̱r ɔ kuru da̱ŋ diɔ̱k ti nyuur kä Europe ɣɔnɛ ci cu wee ci ji̱n a turuk. Ci bɛ raar ci rɔ a lɛn kä Salva Kiir ci cuɔ̱c yɛ bäkɛ ji̱ ji̱ yiër ci pa̱r wee yɛn ɣöö joc Salva. Ci kui̱c cɛ lɛt ci joc rɔɔd kärɔ. Kɛ ɣöö Riɛk Macar thil ram joc kä South Sudan. Thil ram näk mi civilian. Cäŋ ɛ dee ya yo̱o̱ mi tëë guay ɛ käp cä civilian ya näk ɛ la ka päl la jiök ɛn ɛ wuɔɛr civilian dee li̱w da̱a̱ ram jäl kɔn di̱i̱ni mi duec na mac. Ɛ jɛn dee näk ɛ dec SPLM-IO kɛnɛ dec in bo̱r. Dec in bo̱r la kɛn jiɛn la wä kɛn col mi a lät ɛ mi a gaatkɛn näk bikɛ wä kɛn jek bikɛ na näk thi̱n mi kɛn cak jek kä guäth tɔt bä ci kɛn pɛr kɛ näk ɛ nak na ja̱a̱ŋ. So mi ji̱ ram mi juɔc rɔɔdɛ kärɔa bi̱i̱ kärɔa bi̱i̱ kɛ cɛ mɛɛc kɛn ɣöö ci dhal ci la̱t dhal ji̱. Ɛ jɛn ji̱n dee kulɛ gɔaa kä ji̱n bä mi bi̱i̱ kɛn kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ji̱ ram mi gua̱n thuk kɛ ŋu kɛn i̱ lar kawai ɣän ɛ cɛn bä köö ca juɔc Salva Kiir Mayardit but ba köö bä bɛ lɛt. Köö gua̱a̱ mi cɛ guic ci la̱t cɛ gɔaa kä ti lɛt pa̱ny but cɛn lɛt kɛ go̱r go̱o̱r ni bä bɛ lɛt ɛn gua̱a̱ mɔ kä Western world. Inɔ kɛn ɣöö ɛn ram mi ŋa̱t ɛ ram mi visitor mi duŋni jal la go̱o̱r ni bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋa̱c explorer. Mɛ kui̱ yɛn la lar ɔ ɛ refugee, ji̱n kui̱ ji̱ la refugee ɛ kui̱ ŋukä kä refugee ram mi ca juɔc dɔɔr mi lo̱k kumɛ jɛ. Dee ji̱n refugee kä bi ca ji̱ juɔc dɔɔr ca ji̱ wä lɛl la ci ji̱n ɣööth mi juɔc kɛn jɛ kä bi ram min kui̱ la ɣööth bi ɣööth support kä wec in ca ji̱ kul wä tɔw thi̱n. Ca min jɛ wec ŋukä nɔmɔ mi kui̱ yɛn a car yɛn nɛy ti kua bä raar kä Bul in kua ruac in gua̱a̱m. So yɛn dee jiök ni wä yɛn lat ni mi ŋäc yɛn. Cua lɛt kɛ mi kui̱ yɛn gɔaa kɛ nɛy ti wi̱c ti mi kɛn jek ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn a näk kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ ja̱a̱ŋ support. Consequence ɛ run bi jek ni kɛn kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ kɛ pɛl yɛn nɛy te guam raan la ra kic kɛ ɣöö ŋu nööŋ ɛn guam mi kuac Salva Kiir support. Kɛl mi dee la̱r Bul nɔmɔ kɛ wut mi cɔal i̱ Philip Gatduel. A la rɛw dee ruac in dɔ̱diɛn. Ruac mi wä kä nɛy ti kɔn in tin ti ruac kä Salva Kiir Mayardit gɔaa kä nɛy tin tek Nuäär diaal. Ɛn ram mi la Nuäär kɛɛliw mi tekä Western world ku tekä Australia, ti kä Canada, ti kä USA, ti kä Europe wanɛ. Ruac mi wëë kä yɛ. Kä bi kɛ 2013 bä kä ruɔ̱n ti kɔn thin ala 2026. Ɛn ram mi bä kɛ taam mɔ mi Nuäär jiɛn kä South Sudan kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ku thil la wä yɛn mi ku kɔn Salva la ben support wanɛ ku la bi ben la refugee bi kɛ kɛm go ba i̱ thiec. Ku ca kɔn thiec jɛ bɔn mɔ ti ni ji̱ ŋa̱t kä ti ni ji̱ interview kä. Ɛn ɣöö ŋa̱c joc mɔ la ya thiec kɛ lɛl tok la dɔl kɛ la guic ciɛ ŋu thiec kɛ ɛn ɣöö kä ŋäc kɛ ram joc na bikɛ jiö Salva Kiir Mayardit. Kä ba i̱ thiec ɛn ɣöö kuäär ku la ŋa̱ ram nhɔk mɛn kul te kɔɔr mɔ kua ilɛ joc ji̱ mɔ ɛn cua lar ɛn ɣöö ɛ raa Riɛk Macar diɛ jɛ ni path kä. Mi cɛ lar raan Salva dee ben jiö kä ŋu ben go̱r ɛ kɛm kä nɛ Salva kakä kum kakä Juba nyur kɛ thilɛ kɛ riɛk tekɛ lät. Gɔ̱rkɛ. The same to ji̱n bä diɛw jɛ mi bi̱i̱ kɛn jɛ ruɔ̱n mɔ ruɔ̱n 2013 bikɛ ruɔ̱n te kɔn thi̱n ci dhil lar ni wä raan Salva Kiir Mayardit whether ku ben kɛ ji̱ yiër ki bi̱i̱ kɛ kɛm la köör kɛ ni ji̱ kɛ rɛy nhial IOM. So the same question la thiec kɛ mi bi̱i̱ ji̱ yiër ba i̱ ben thiec kɛ European Union office mi ji̱ raan South Sudan. Mi ku kɔn ŋa̱c in wä la kɔn a lar ni wä ɛ raar Riɛk Macar i̱ mi kä bi raar kä social media bi lat ɛn cɛ Riɛk Macar lo̱k an tämɛ ɛ raan Salva Kiir Mayardit. Car jɛ ci kawaini ji̱ dee jɛ kawaini ni wä ti lat kɔn tëë ni wä kɛn translate cak yɛn a ŋa̱cda. Ruac kɔn social media la raan a ŋäc a puc ci raan ŋäc ni wä dɔ̱ mɛ ruac a thoŋ Nuäär mɔ dɔ̱ cɛ lɛr kä tɔ̱ ca bi jɛ. Kuakä translate. Duni ɣöö ca translate ni kɛn diaal kɛ ɣöö thil ram dee bi spy kɛ mi lɛn ni jɛn la business. Duni ɣöö mi ca yɔ gɔany ci na wä ca wä la ram mɛ la lat ni ciaŋ. Kueth ni na jɛn ɛ ran Salva Kiir Mayardit. So dee nyiŋ dee translate kɛn diaal bi thäkel. Kä dee kɛp dee luɔc jɔk kɛ ɣöö Salva ja wi̱i̱ kɔam kulɛ ben go̱r ŋu ben ku bɛ riil na kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca nhɔk ni jɛn ɣöö dee na refugee. But ɣöö mi ci raan dhil te riɛk ba luak. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ji̱i̱diɛn ti la refugee ti ŋuan ti ku kɔn ka affect kä kɛ. Economically, bi kɔn kuändiɛn bi nyuakä, bi kɔn tëëkiɛn bi nyuakä, bi kɔn bi security bä ba rep, ba police rep kɛ ɣöö mi wec te nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ba kɔn ku luaŋ gaŋ kɛ ji̱ wec kɛɛl. So nɔmɔ kathara mi di̱i̱t kä gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci thil nɛy dee rɔ la̱t kä kathara ɛ wi̱i̱ däk bi na ku la bäkɛ nɛy. Ɛn da̱k wec pa̱ny ɛ political game, but ɛn ɣöö bɛ da̱k kɛn da̱k ɛmɔ bɛ kɛn ca gua̱n luäŋ ɛ luäk tëë nɛy ti lo̱k. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ji̱ ram mi cɛ nɔmɔ mi la̱tɛ. Mi bä kɛn ta̱a̱ mɔ ci lat kä file kä interview den ɣöö ɛ raa Riek Machar mëëdan jɛn kulɛ ben kɛ ji̱ mɔ. Ci kulɛ cop ɛn gɔaa ci ŋa̱c ben i̱ thuɔ̱k ca bi lɛ jek kɛ ruac ɛ thok Nuäär a kua̱r ɣɔaa lɛ ni kä Salva Kiir Mayardit. So ti kɛ riɛk mɛ nhiam ɣöö kui̱c mɛ nööŋi. Ci wi̱cdu ruëëc kɛ interview ci lat. Mɛ rɛwdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ ji̱ ram mi pekdɛ mi cɛ rɔ yuath thi̱n kɛ ɣöö ji̱ already. Ɛ cäŋ ci riɛk lɛ support di cu nyuur nyuur di biɛt di lan nyiŋ wut kɔ̱kiɛn bi lɔcdu ca teth but ci riɛk dee kueth. Kɛ ɣöö ji̱ ram ku duɔl ɛ jiäk mɛn cam kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö duŋ kɛn ɛ gak ɛn Salva dɔ̱ ci dee ben ro̱o̱l mëë ca dee wä nööŋ. Duŋ kɛn ni lar ɛ raan di ci dee ben ɛ gua̱a̱m bi kɛ title ciötkädɛ kɛ ɣöö ji̱ riabɔl kɛ ɣöö ji̱ raan Riek Machar lo̱k ji̱ kä South Sudan. Ɛn lan ɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti ŋuan cikɛ tuɔɔk. Thia̱a̱c kɔn ro̱o̱l ɛmɛ kä thia̱a̱c na kä kɛmni. Duŋni ɣöö ji̱ kɛmni cɛn ɣöö bɛl kɛ ɣöö dee ku ci näk buɔthkɛ. Mi ca yio̱w tɔt nööŋ dee raan ram mi dɔ̱ɔ̱c ɛ lɔc ɛ dhɔ̱ŋ kɛ buɔth dee a wä thi̱n. But kɔn ni in te gua̱a̱mɛ mɛn jiäki rɔ̱ŋ ɛ ji̱ di luaŋ mi̱eth. Di mi̱eth mi̱thi. Mɛmɛ di lat jiɛk ɔ di ci muɔr support thilɛ mi di go̱r ɔ kum mi dee gup kɛ jɛn. Economic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ mi di̱i̱t mi di mɛn jiäk a bi tëkdu rep. Gɛr gua̱a̱mɛ gaŋ ji̱ thi̱n ɛ ŋa̱t kä mi̱thi kä tɛɛ lɔcdu. Inɔ kɛn go̱o̱rä tɔ̱ tɛth lɔaac kɛn a gaŋ kɛn protection. Cäŋ mi̱thi la mi̱thi ciaŋ ya diɛr kut ɣän mi̱th kä ba inäk ruun cikɛ dee cam ci mi̱eth diɛn dee nhɔk. Mi ci ben gua̱a̱th tëë protection mi gɔaa ci nyuur i̱ lɔ̱ŋ i̱ lɔ̱ŋ i̱ ŋa̱c i̱ Salva i̱ bi lɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ci dee lɛ wä mi ci ɣöl ni Salva kɔɔr la bi ben duac ni i̱ buɔl. Tëë lɔcdu jɛ ɛn gua̱a̱mɛ tëë nɛy lan ka nɛn i̱ yɔn i̱ Salva ku pa̱a̱th ɛ gaat Nuäär ku la̱t jɛ bi ku lɛ bɛ raar la cɔ̱ŋ kɛn i̱ jɛ. Tëë lɔcdiɛn. Kä tekɛ la asylum seeker ti ci rɔ ben tɔ̱w kɛ ɣöö nakä na ŋa̱tdɛ. Kɛ jɛ ram ɛ näk na ku kɛ lɛ ben kuany gua̱a̱n ci rɔ ben tɔ̱w thi̱n. So nɛy tɔ̱ yɛn audience kuɛ guic ti mi ku kɔn ca̱r yɛn guic. Dee kɔn kɛ guic di kɛ nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱. Ram mi jiɛn mi ba rɔɔdɛ kɛ raan ca bi luäk. Ɛn nɛn ca ku luäk ɛ na ci nɛy tɔ̱ gaak ni ram mi cu luny kɔrɛ mi wi̱i̱ ben bi yiëë ni kɔn a te kutda. Kä bɛ ram mɔ bi liak jiɛn nɛn tin ci kul te tɛr ram mi kɛ kui̱dɛ. Dee kɔn guic ɛn ɣöö ram mi tɛɛdi. So bɛc ca dee luaŋ mɔ i̱ ciöt ɛn gua̱a̱mɛ kä social media ciöt mi jiääk. Nɔmɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ ci mi gɔaa yɛn. Yɛn Nuɔɔrä raan la raa thiec kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ji̱ raan ci bi cieŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n baaŋ. Kä ti kɛ car mi Kuoth cak mi cɔal i̱ ŋi̱eth mi ti diaal lath thi̱n kɛ ɣöö bi cɛ jɛ. Ci wi̱cdu bi ruëëc kɛ mi jiɛk ca lät kä ji̱ i̱ köö ci ku thuŋ ben kä environment mi niw bi wi̱cdu cu ruëëc bi ti diaal bi lɛ la i̱ ben i̱ diaal i̱ duɔth jɔk bikɛ dhil nööŋ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ guide toward your goal. Bi rɔ kulɛ gaŋ kɛ mistake i̱ lat kɛ ɣöö i̱ bi tuɔɔk nyɔk. Mi la ka päl ruëëc la päl ni ɣä wä. Ji̱n thil lɔc bi rik ti ŋuan bi wä mi lät tekɛ köö ci tëë kɔn yɛ pa̱r wi̱c bi mi dɔ̱diɛn mi jiɛk bɛ ji̱ jek. Bɛ ji̱ mam kɛn rial rɛ. Lat tin ci moc kɛ riɛk mi la rɔm kɛ. Duŋni ɣöö curɛ ja yɔ̱ŋ ikɛ bat bikɛ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö bi riɛk dɔ̱diɛn kulɛ wä nyɔk luäŋ kɛ nhiam. Kɛ ɣöö bi gaŋ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kä guecdä. Dɔ̱k gɔaa kɛ yɛn ɣöö dee raar ben a lɛn mi ci cop gɔaa riɛŋkä. Bi ram min kuilɛ ben ciötdɛ bi ben kueth bi rɔ kulɛ rɛɛ ram mëëdan i̱ kuay lɛ juɔc kɛ jɛ bi nɔmɔ ben jek. Guiɛ jɛ duer. Ala mɛn dee wä kua̱r community ni kɔn kɔn Nuɔɔrä. Ɣöö yɛn kua̱r community ni Nuɔɔrä tin te kä Western world, wänä kä nɛy ti a kuany wi̱i̱ni kä Africa. So message mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ gɔaa kä ba liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ wec. Ala yɛn mi ca ji̱ kuany cu nhɔk ɛn ɣöö bi community bi lead kä at the same time ti kä political office. Especially ni te kä Africa ko ji̱ ro̱o̱l mɛ ko gɔw ko lät kɛn lät ti nan kɛ politic, lät politic lät kɛ gaat wec. Thilɛ kɛ riɛk kɛ la dun wä simple kɛ way gui̱i̱ni ta̱a̱m bi wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱n lɛt thi̱n mi lat lät cuŋ bi lät bi lät bi lät thil ram ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɔn tha̱a̱n wä thuɔ̱k bi luny jɔk la wi̱i̱ thuk ni time, but thilɛ mi kɛn ɛ ŋiɛth wä. Bi ben wä kä lat wec gɔaa i̱ ji̱ ram mɔ ji̱n fior. But yɛn nɛy ti kä Africa cɛ nɛn, especially kä guäthni ti ŋuan cɛ mɛn ti Ethiopia. Nɛy ti la kua̱r community ni ti lan ka thiec tämɛ la raan jek. Bɛ thiec ŋak ba wä kua̱r community kä bɛ jɔɔc ɛ ram ku play, ku politic play. La ku political post play at the same time kä jɛ la kua̱r community kä mɔ guamɛ kä local community. So iru ram mɔ bɛ community bɛ bath kɛ bi wi̱cdɛ real kɛ tin ŋuan latkɛ. Cɛ ran ɛ politic kä ran ɛ kä ko community ran. Politic thilɛ thuɔ̱k mi di̱i̱t a thin, most of it is a bias la kaŋ naan rɔɔdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee naan rɔ motivate kɛ jɛ, but community go̱o̱rɛ thuɔ̱k. Kac kɛn thuɔ̱k mi cikɛ mat bi kɛn bi kac mi tɔt bɛ te wanɔ bi community bɛ dak. Mi wi̱i̱ support ni ɣöö no̱o̱ŋ politic puc a te thi̱n kɛ bi kuak yiɛɛ politic bi community bɛ dhil jiɛk bi yar. Kɛ bi politic bi involve kä community, bi community bi moc kɛ ti bi am. Bi yar kɛ ji̱ ram mɔ sulä mɔ. Mi wi̱i̱ gɛŋ rɔ community lɔŋ bi ŋa̱t bɛ jiɛk, bi political post bɛ jiɛk kɛ go̱o̱r ji̱ go̱o̱r kɛ di ka̱ny ni a kɛ ji̱. I̱ yɔm mi duŋ politic ɔ ben mi ba bi lat kä community. Interest politician mi community ben ŋi̱i̱c ca ben reject ca lo̱k. A ji̱ representative bi ku reject di. Kä ti thi̱n la mi wi̱i̱ reject ba i̱ woc guamɛ kä political post. Mi wi̱i̱ wä lo̱k ni wä lath jɛ lät kä jɛ ni a harmful kä community. A cɛɛt kɔk ka̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱r tin te kä Ethiopia kɛ bär. A la kua̱r community sometime cɛ nɛn tɛ kɛn gul na ja nak ɛ bär. Kɛ tekɛ la politician la yɔn ca wee kap kɛ ko̱r Nuɔ̱ɔ̱r i̱ wä kɛ revenge lat. Bi kɛ ko̱r kap cuɔ̱ŋ kɛn ba yɔr kɛ nɛy tin lɛt kɛ kɛɛl tin ku kɛ politic la ran kɛɛl. Lɛt kɛn contraband kiɛn tɔ̱tɔ̱ ti jiɛk nak kɛ na tɔ. Lɛt kɛn kɛ kɛɛl. So ba yɔr kɛ ŋak gan ma nɛy tɔ mi ji̱n kuäär in luäk kɛ kɛ ci bä ko̱r. Ba nɛy kɛp guam. Bi na jiök cua wä ko̱r kä nak gaat kɛn mɛn kä ba̱nhi. Gua̱a̱ mɔ ci jiɛn kä community ɛn gua̱a̱ jiök na cua wä lueek ɛ nɛy ti ba bi näk ni ti wä col lia̱a̱diɛn kɛ wi̱i̱ nɛy ti luny jɔk dee nyɔk. Ci jiɛn kä ɣöö ji̱ raan community cia politician. Kɛ wi̱i̱ mi ruac yi na piny gua̱a̱ wi̱i̱ mi moc na ca ba pɛk duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ bi nɛy ti bikɛ luny jɔk run bikɛ ram dɔ̱ŋ bi nyɔk ɛ näk. Kɛn yɛ nɛy ni te riɛk pa̱nykun yɛn kua̱r community ni. So community a lɔr. Community a kui̱ny kɛ nɛy ti ni kä local areas. But simply bikɛ ŋa̱cni thok ko̱ mi ca cɔl a buny. Bikɛ community bi represent, so bi kɛn bi represent bikɛ thok buny ŋa̱c. Duŋni bikɛ a nɛy ti nan kä politic. Cikɛ bi te political force. Kɛ nɛy ti ŋuan a thi̱n ta̱a̱n employment. Ti thil lät. Kä ci thuɔ̱k a gɔ̱a̱r. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn dee yɛn kuany tɔ̱. Dee kɛn rom. Cu go̱r ɛn ɣöö bi kuak kum bikɛ rɛk kɛ kuak tin kual ka̱m community. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɔ diɛ jɛ rɛk naar piny jɛ mɔ. Yɔm cɛ te mi go̱r kɛ ɣöö ka̱m kɛ community ji̱ Western world. Bi wä te duɔ̱ɔ̱r mi jek thi̱n. Kɛ at the same time ji̱n kä maktab bä jek nɛmɛ ram dämuɔɔr kɛl ja thi̱n mi dee na luäk thilɛ mi la̱tɛ. Kä dee ŋuäni jɛn kɛ ɣöö dee mɛ tɔɔt ŋuɔ̱t kɛ mɔ ji̱ Western world dee duɔ̱ɔ̱r ya jek thi̱n dee ka̱m gaat dee community la̱tɛ kɛ jɛ. Kä dee lan thuɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r diɛn mi ba threat thi̱n mi ci nɛmɛ lɛl nɛ bi jiɛn gua̱a̱r la̱t mɛn. So community wuni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱r yɛn wä banɛ tëk in general. Community a wuurɔ kä politic. Community a nyuur nyuur ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni te ŋa̱t in tam. Mi yɛ duŋ politic mi bik a am ci kɛn a nhɔk kɛn kua̱r community ben kua̱r kɛɛt kɔn lual kɔn kɛn kua̱r community bi kɛn lar ni lo̱k. Kä ba luɔc jɔk ca bi nööŋ politician kɛ buɔ̱m. Inɔ ɛn mi ɛ duɔ̱ɔ̱r mi political things mi bikɛ wä luäk ɛ jɛn bi kɛn mi bikɛ benefit ɛ jɛn bi kɛn agree kɛ nɛɛkiɛn politician. Ɛn te ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r la wä bikɛ mi jiɛk bi la ka̱m na kɛ buɔ̱m. Yɔ wa lo̱k jɛ kä jɛl kɛɛl la raan kumɛ bi wä community bi wä bi la kuäär community bi päl bi kumɛ bi apply power bi apply bi na la jiɛk. I̱ köö mi jiɛk nhɔakä mi bi na am. Cɛ mɛ kua na näk ɛ bɛr nakä na ja̱a̱ŋ jɛn ɣöö kua̱r community ni kä kɔn kɛn diaal kɛ politician. Kua̱r community ni te ɣä Ethiopia kɛ politician ti te kä South Sudan kɛ kɛn politician imɛn ŋäc kɔn cɛ mëë te Gatwec Ma̱a̱ny te kun a la näk i̱ kɛ la kua̱r community ni kä tɔkä Nuɔɔrä kä Juba. Nakä na ni waandiɛn thil mi laar kɛn kɛ ɣöö dual kɛ kɛ ɣöö tekɛ at the same time ku kɛn political force ku kɛn ran kä tekɛ political game bɔ la go̱o̱r kɛn kɔmni. Ci kɛn näk nath nakä na ci kɛn la kap nhial. Ci kɛn community lɛr thuɔ̱k yɛn a ja̱a̱ŋ cikɛ nɛy dhal kuël rɔ̱dun jian ba yɛ thuk ɛ näk yɛn nɛy ti thil position ti. Ca thuɔ̱k lar kä ca na gam. So nɔmɔ duer mi jiɛk. Go̱o̱r jɛ ɛn ji̱ community ni bia ri ciɛ gɔaa guäthnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Ram mi ci yɛn a guic la diaal ran la politic diaal nɔ community bia woc. Bɛ wä nyuur kä politic dee ba bi la ɣɔt ni ben jɛn kä community. Kä jɛn ɛ lar yɛ cɛŋ ɛn ɣöö cua raan kuany ɛ la kuäär kɛ ti yio̱w ti bɛ ŋun. Nɔ. Riaŋ kɛnɛ ŋiɛth tekɛ dääk. Ram mi leader simple go̱r kɛn ŋi̱eth ram bi te plan ti gɔw ti bi na luäk ca go̱r ɣöö riaŋ. I̱ bɛ kuak ɛ bɛ nööŋ na mi na cuuc bɛ na moc duɔ̱ɔ̱r. No. Go̱r ni ŋi̱eth a jɛn bi luäk. Ram mi tekɛ kuak bɛ nyuuri yɔ mi tëë mi luäk na ba bee kɛ duun bɛ thöp ciɛ duɔ̱ɔ̱r dee thöp bɛ kuäär ko̱ raan wec bɛ duɔ̱ɔ̱r thöp mi di̱i̱t mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r thöp bä bia duɔ̱ɔ̱r cam kɛ kuäär mi go̱o̱r la political post, but cua duɔ̱ɔ̱r cam kɛ kui̱ community kä raan bia raan nööŋ community kɛ ɣöö tëëkɛ kuak kä bɛ na ben mocɛ bɛ community kulɛ ben bath kɛ ɣöö kuak tɔ jek kɛ ni kɛ ɣöö tëëkɛ politics. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö yɛn rial rɔɔdun kɛ gɔaa nyɔk yɛn kua̱r community ni. Cuarɛ lɛ la serious. Kuäär community ɛ bar. So tha̱a̱ŋdun tɛl a raan go̱r ba raan gɔ̱rä cɛ telephone kam nhial. Kä ji̱n ɛ ji̱n kuäär kulɛ ben kuäär kulɛ ben lɛl ŋu. Kä ci na kä ci nhɔk ruac yi na. Community a guam mi nyuurä dɔ̱ tëëk baŋ te dee community ɛ jiäk kɛ ji̱. Bi kään ci telephone kam nhial. Ci bi rɔ ben riɛw thok ba ben dee baŋ kulɛ jiäk ɛ ji̱ community ni. Ku community lɛ cuuc kuac kɛ mɛn läti. Ɛn ɣöö bi gɛ̈k ɛn na raar kä ji̱n i̱ ji̱n kuäär ji̱n mi ji̱n busy ku kuäär lɛ ɣä go̱r ɛmɔ. Kä nyuur dhɔru bi ram mi dɔ̱diɛn bi free bɛ community bɛ ran. Mi nhɔk communication kɛ na kɛ kuäär community ɣä go̱r communication anytime ɛn mi duundu an niɛn ya ca dee bɛl i̱ yɔ mi call jek bi lɛl bi raan jiö te ciɛ jek ɛ niɛn ɛn ta̱a̱ ni. Kɛn tëë mi bumbum mi lät ɛ bä bi raan wä cɔal jɔk yɔ ciɛ na cɔal jɔk. Ba raan yɔr ɛ tet cɛ telephone kam nhial. Ɛŋu cia lat ɛnɔ? So nɔmɔ bä go̱o̱rɛ jɛ yɛn kua̱r nuɔɔr tëëkɛ yɛn nuɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Whether ca ku moc ni political post ni kɛ cäŋ ya i̱ moc post ni ti kɔn i̱ kui̱ lɛ support ɛ thuɔ̱k bi cu lo̱ŋ ruacdiɛn kɛ lo̱k ɣöö ba i̱ la̱r thuɔ̱k ɛn dee i̱ kulɛ wä lɛt kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bi wä lɛt kɛ mɛn bi yio̱w jɛ kɛ jɛ. Bi tëë ci lat naan ɣöö bä nɛmɛ la̱t nɛmɛ wa bä la kuäär bi wi̱i̱ päl bi rɔ kulɛ gaŋ ɛna kɛ ɣöö guiy jɛ po̱c kɛ ɣöö ba i̱ thiek mëë ci wee bi nɛmɛ wä la̱t mëëdan mɛ kɛn i̱ la̱t wä la̱t. Kulɛ puɔ̱c kɛ ɣöö ba i̱ thiec nɔ bi cu lɛr ɔ la gua̱n tɛɛr nath mi ci na kam nhial. Cua nööŋ community lat ɔ gɔaa ni ɣöö ta̱a̱ jek a politic kɛ ɣöö yɔc riɛk raan wi̱i̱ a jek bi raan wi̱i̱ a jek ɛ jɛn. Kɛ ɣöö jɛn kulɛ fail kɛ yɛmɔ. Yɔn kulɛ ɣöö luny jɔk in ca i̱ ku woc kä ŋa̱t bi kulɛ ben i̱ ca lo̱k in ta̱mɛ i̱ ca kɔn lo̱k kɔn ciɛ ŋak ca kuäär raan lo̱k ɛ ciɛ ŋak. Ku na lɛ ben kuɔth kä lo̱k ni puɔ̱nyni kɛ ɣöö ci wä fail. Ba i̱ cop ɛ lo̱k ɛ community kɛ ɣöö ci na gak raar cia ruac inɔ. Ku na lɛ bɛ nhɔk ɛ cäŋ ɛn kuay lɛ wä support kɛ yɛ. So nɔmɔ ci mi gɔaa jɛk. Raan mi ca i̱ yɔr ɛ ci bi cua car ni ɛn new number kɛ liw go̱o̱r ni yio̱w kɛ ji̱ tha̱a̱ŋ na dhɔk go̱o̱r raan ɣöö dee ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee ka̱m kɛ kui̱ community bi gak raar thilɛ mi bi nɔmɔ bi baŋ tɔ̱ dee community kɛ jek tɔ bikɛ ya̱r bikɛ jiɛɛk kɛ lo̱k ruac nath. So yɛn go̱o̱r ɣöö bia rɔ jac gɔaa. Raan ci kuäär a go̱o̱r mi ji̱n busy. Go̱o̱r kuäär wi̱i̱n you are free. Ŋi̱i̱c jɛ time gɔaa mi bi lɛt kɛ pek lɛt kɛ dukɛ liɔa yɔn ku ɣöö dhal ji̱ ba cu dhal ji̱ la ci energy du ci a flight so ci community cɛ i̱ bi lɛ bɛl. Ba i̱ guic ɛn ɣöö jɛn pek bumä du. Bi gɔaa dee mi gɔaa dɔ̱diɛn dee i̱ nyɔk jek. Inɔnɔ. Yɛn go̱o̱rɛ jɛ community. Mɛ la major things mɛn kua̱rɔc kɛ jɛ lɔŋ ɣöö community da̱a̱k jɛ kɛnɛ politics kä jäl gööli. Nɔmɔ jɛ ni bä ka ideology mi cɔal secularism. Köön walɛ ni lɛ na ko a religion kɛnɛ Kuoth kɛnɛ state ca mat. La raan a pastor jɛn kɛp luaak Kuɔth kɛ jɛn kɛp ŋa̱t mɔ ram kɛp wec.